Bo sa? No pidi universo òf pidi Dios pa plaka. Pidié pa e sinku kosnan aki. Promé, pidi pa sabiduria, pasobra ora bo sa kon pa pensa, disidí i aktua, oportunidatnan ta bini di mes, anto plaka eventualmente ta sigui. Di dos, pidi pa vishon, pa e soño, pa grandi ku e ta, sostené bo asta riba bo dianan di mas difísil. Di tres, pidi pa fabor, pasobra un solo porta habrí pa Dios ta bal mas ku mil esfuerso humano. Di kuater, pidi pa e hendenan korekto, pasobra un konekshon mandá fo'i shelu por aselerá añanan di trabou den un par di dia. I di sinku, pidi pa strategia, pasobra sin un plan kla, ni e fe di mas fuerte, di mas grandi, lo no sa kua kaminda pa bai. Anto, paga tinu ku ora Dios duna bo sabiduria, vishon, fabor, e hendenan korekto i e strategia, bo no ta djis prosperá, bo ta ser transformá. Pens'é.